mereng ikan tenggiri. Aduh, macam mana lah ini? Geng mana lah ini baru toba. Anggorohana tung songon batuna ias do. Alay anggo parangena tung songon ulok na met-met. Molo marsipu-sipu tung songon siru mondang ni bulan mambaheng galau rohani sidoli. Di janjion holong tung songon ute pangir. Asam di bibir alay tung masai mangkirim. Molo mangambati tung songon haba-haba. Kabetata rohani sidoli. Boa namai boru toba.